Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam hormat, salam santun buat semuanya. Ya, jumpa lagi bersama saya si Wareng Official di acara The Bacot Komedi Si Wareng. Terima kasih atas supportnya, atas dukungannya selama ini. Semoga Anda semua yang mengklik video ini dan yang mendukung si Wareng Official dari awal sampai akhir, mudah-mudahan keluarganya dijadikan keluarga yang sakinah, mawaddah warahmah, keluarga yang bahagia dunia dan akhiratnya, panjang umur, gampang milik rezekinya, ya mudah-mudahan sehat selalu. Amin, amin ya robbal alamin. Dulu gua itu seorang preman. Gua ini seorang preman dulu. Gua biasa nongkrong di Pasar Tambun. Pasar Tambun, lo tau Pasar Tambun kan? Pasar yang paling ternyohor di Bekasi itu Pasar Tambun. Nah, sebelah sononya itu ada Pasar Induk Cibitung. Nah, di Pasar Tambun gue biasanya nongkrong di toko mbin. Nah, kalau orang Tambun pasti tahu yang namanya toko mbin. Nah, gue biasa nongkrong di situ, ada pos di situ, karena di situ ada tempat parkir motor. Nah, gue nongkrong di situ. Asal ada nenek-nenek datang lewat mau belanja nih, gue tanya, mau kemana nek? Mau jual giwang katanya. Wih, hebat jual giwang. Ya udah, ntar pulang lewat sini lagi nggak? Iyalah, mau lewat mana? Kan rumah gua di sono katanya, di Ciketing. Iya, lah. Datang lagi aki-aki. Ki, mau kemana? Biasa. Dagang. Dagang apa? Lah ini lu niat. Ini serai. Oh, ini pisang. Oh, daun mede. Oh iya, Ki. Pulang jam berapa? Ntar mau asar. Ya udah. Nah, balik tuh kan dia pulang dari pasar. Nenek-nenek dulu habis jual giwang. Nek, bagaimana? Udah kelar jual giwangnya? Udah tong, alhamdulillah katanya. Lah, laku raga berapa duit? Ini alhamdulillah dapat 200 buat tambahan modal jual anu gua, jual lepet sama kue unti sama kue jalabia. Sini dulu, Nek. Ngapa tong? Punya anak wadon ora? Ora. Nek, gocap sini. Buat apa sih lu? Lah kan nenek-nenek lewat sini. Saya ini preman, Nek. Orangnya tato saya nih. Iya. Emang apa sih, Tong? Lah, gocap sini. Kalau kagak gigi nenek saya rontokin nih. Biar ompong semua mau, orang bisa makan kacang. Iya dah, ayo gue kasih. Udah, Nek, makasih ya. Ikhlas nih. Ikhlas ora? Ikhlas dong, gue ngasih lu. Pulang tuh nenek-nenek, dapet gue gocap. Baik lagi tuh, apa ada keluar dari pasar Tambun aki-aki. Wih, aki-aki, elang Romani itu sama Sundung udah bersih. Romani boleh dagang banyak nih. Alhamdulillah, karena gue dagang dapet gopek. Biasanya mau gue dagang 200, ini gue dapet gopek. Udah sini sodako, gocap sama saya. Buset, sodako sama lu. Badan lu tatoan itu, dan merah putih tatonya. Ah, sodako sama siapa aja, jangan lihat orangnya. Udah sini gocap. Kalau kagak besok nggak boleh lewat sini nih ya. Kalau lewat sini depan saya, aki-aki harus belengkah, harus lompat. Iya, akhirnya gue dikasih juga tuh sama aki-aki. Gocap jadi cepet, alhamdulillah. Dah, preman kan, gue beli kopi, gue beli rokok, rokok. Ada 2 biji bocah, kuncul, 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 kuncul. Tong, mau kemana lu? Mau main dingdong, Mang. Main dingdong. Dikasih duit berapa duit lu sama mak lu, bapak lu? Ceban. Lu? Ceban, Mang, sama. Oh. Sini goceng-goceng. Main dingdong jangan banyak-banyak. Olok. Goceng-goceng. Ceban lu. Sini buat gua. Buat apa sih, Mang? Ini kopi sama rokok belum gua bayar. Buat bayar kopi sama rokok. Mang orang malu, Mang. Minta duit sama bocah. Lo orangnya tato gua. Tuh, nih, nih. Tuh, tuh. Ini emangnya, Mang. Dikasih gua ceban. Mang, awas lu ya. Gua bilang ntar gua pulang main dingdong, gua bilangin abang gua lo. Bilangin sono sama abang lo, sama bapak lo sekalian, sama mak lo suruh kemari. Ah, takut gua. Orangnya tato gua nih. Udah tuh. Main dingdong dia. Alhamdulillah kata gua kan. Ya, malak alhamdulillah. Alhamdulillah kata gue nih, gue dapet 110.000 seharian tuh. Iya. Tuh bocah pulang. Iya. Ngapa lu liatin gua? Bilangin sono, abang lo, bapak lo, ma lo, suruh mari. Lu ngetato gua. Gua malu saudara. Gua tatonya alami. Udah kayak peta Indonesia. Ini peta Sulawesi di belakang. Peta Kalimantan. Oh, ini peta Pulau Jawa nih di sini. Ini di sini Papua. Alami semua, putih semua. Pano. Pas itu, gua lagi ngopi, gua lagi santai. Datang itu. Ngeng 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 ngeng, bawa motor king. Ngeng, polisi. Ngeng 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 ngeng. Lo yang malak ponakan gua. Lo yang malak adek gua tadi. Kagak. Kagak, Pak Komandan. Kagak salah lagi. Iya saya. Emang yang mana? Saya emang suka malak di sini, tapi saya emang minta dengan kerendahan hati, nggak pernah main kasar, enggak. Iya emang saya. Iya, nggak salah lagi, ya enggak salah lagi. Lo malak-malak lo. No, adek gua. Sini. Ini bukan dia, bocahnya. Iya, itu ini orangnya. Ini Bang, orangnya Bang. Kata itu bocah yang tadi gua palak. Ya, komandan ampun, gua ditempeleng. Buset. Jelas. Lah gua kan preman, malu gua kalau nangis. Berani sakit banget gua, keluaran mata ditampol sama polisi. Ampun komandan, saya udah ngomong ampun ini sakit banget ini, aduh. Mulut saya mengok nih, aduh. Ya enggak lagi-lagi. Lu malak adik gua, ya, lu malak ponakan gua. Ceban. Ya. Sekarang lu kasih tuh 30.000. Adik gua. Lah, apa ceban tadi saya ngambilnya? Masa bilangin 30.000, 20.000 lagi buat gua beli rokok. Bojo boneng. Enak men ya. Saya malak cuma ceban ganti 30. Lu mau gua sel lu, gua bawa ke polsek. Polsek deket tuh. Iya dan, ampun dan, akhirnya gua kasih tuh. Nah, zaman dulu saudara, warga gitu ya, orang-orang pada takut sama polisi. Iya, nah, kalau zaman sekarang mah kagak. Yang gua bingung itu, zaman sekarang mah kagak. Lewat nih, ada polisi tidur, dilindas. Lewat nih, ada polisi tidur, diinjak. Tuh zaman sekarang. Kalau zaman dulu mah kita, maafin Pak, hormat Pak, kemana komandan? Kalau zaman sekarang mah kagak. Lewat nih, naik motor, wing, kelindes. Lagi jalan, keinjak. Iya itu, polisi tidur. Tahu itu, kenapa dinamakan polisi tidur? Ya, coba. Polisi tidur aja dinamain polisi tidur aja, itu dilindes, diinjak. Itu polisi. Coba, kalau dinamain hansip tidur. Buset, bukan diinjak, bukan dilindes lagi, dilupak, ditajong, gua rasa itu yang ada di jalanan itu, yang buat jogan. Iya, tapi kegeliran ge, ada polisi. Kalau itu kan polisi tidur, ya kan? PTI, Polisi Tidur Indonesia. Tapi kalau ada Polri di lampu merah, ya orang pakai helm, kagak lewat, kagak apa, nggak berani malah mundur lagi, balik, ada polisi katanya. Begitu takut. Iya, itu bedanya. Nah, semenjak gua ditampol, ya, digampar pada saat itu sama pak polisi. Ya, emang salah gua. Untung alhamdulillah gua. Ya, gua sadar. Gua insaf. Gua pensiun jadi preman. Itu tato semua, tato gua yang ada di sini kayak peta Indonesia. Yang di belakang Kalimantan, belakang Sulawesi, depan Kalimantan sini, Pulau Jawa sini, peta Papua. Aduh, gua bersihin. Pakai apa? Pakai lengkoas. Lah bukan pakai anu yang laser-laser itu. Lah bukan, karena pano. Tato gua tato alami warnanya putih pano. Kalau digaruk rada ngebul. Nah, gua obatinnya pakai lengkoas. Nah, buat lu tuh yang pada punya penyakit pano, coba lu obatin pakai lengkoas. Sebelum lu obatin, sebelum lu olesin lengkoas, itu dioles-oles dulu. Apa? Kayak di ibarat anu diamplas dulu. Iya, digini-giniin dulu pano lo. Terus baru diolesin. Emang rada perih, tapi itu sehari dua hari pano lo hilang. Cuman dengan satu syarat, lu jangan sekali-kali makan makanan yang mengandung, yang berbumbu lengkuas. Nah, gue jamin, insya Allah pano lo hilang. Tuh, buat yang punya penyakit pano. Nah, setelah itu gue pensiun. Gua pensiun, tapi gua puyeng. Ya kan? Biasa sehari gua punya megang duit pego 100, gua puyeng. Gua udah nggak nongkrong lagi gua di situ. Gua takut komandan datang lagi, gua takut ditampol lagi, ya kan? Nah, gua pensiun jadi preman. Lama gua tuh kagak ke pasar Tambun. Gua nongkrong di Gedung Juang. Nongkrong di Gedung Juang merenungi nasib. Aduh, yang ada kampret terlewat. Kalau apa kampret tuh banyak gua dulu di Gedung Juang. Nah, gua denger dari teman gua, bapaknya itu suka BJB. Bapaknya suka ke BJB ngambil pensiunan. Tuh bapaknya teman gua. Nah, gua pun berpikir, wah, gua kan pensiunan juga nih. Gua kesono, Bang BJB. Permisi. Mau ngapain? Bang, gua udah nggak tatoan, udah bersih, udah hilang. Tato gua udah hilang melengkoas. Ngapain, Bang? Saya mau ambil pensiunan. Oh, silakan duduk. Suruh duduk gua sama security. Terus datanglah waktunya, datanglah waktunya gua untuk menghadap kasir. Siang, Mbak. Ya. Ada yang bisa saya banting? Kata dia. Saya bisa saya bantu? Katanya. Ya, saya mau ambil pensiunan. Oh, nomor ID-nya ada? Apa ID? Enggak. Nomor anunya apa namanya? SK. Lah saya mau pakai SK. Saya dulu ketua kelompok saya udah mati. Iya, udah mati. Tahu kemana? Ketua kelompok saya. Loh, kok kelompok? Iya. Emang Bapak pensiunan apa? Abang pensiunan apa? Saya pensiunan preman. Oh, buset, pensiunan preman mah kagak ada di sini. Lah itu orang-orang kalau ngambil pensiunan, itu pensiunan PNS. Nah, makanya Bapak kalau mau pensiunnya dapat di sini, ya di bank ini, ya Bapak daftar dulu sono ke pemerintah. Buju buneng. Ternyata gue gagal. Akhirnya gue jadi pengangguran semenjak kejadian ditampol sama Bapak komandan. Terus semenjak kejadian itu sampai sekarang, gue nganggur pada saat itu. Ya, itulah kejadian. Akhirnya gue kembali lagi ke Gedung Juang sambil merenungi nasib, ngeliatin kampret lagi. Aduh, banyak banget kampret pada saat itu. Aduh. Oke pemirsa, demikian. Semoga terhibur. Saya Siwara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.